Chanchin thak lakhawm a masan a thupite. Freedom of expression in thil bangma a khâk puai. Ahinla eima leh eima in thil i suadaw hun ah midangte sukha thei ding thil hi henla, chuleh changkâng lo talua thil bawl lo ding ahi tin Chief Minister N. Biren in gen. Tu tha tarik 13 ni Churachandpur District sung ah um Sekhen khua ah thingnuai mite'n ambush a bawlnau ah kisukha Assam Rifle personnel-te chu zani Manipur Governor La Ganesan in vethâkna a nei hi. Manipur Government tawh NHPC Loktak Project hin Memorandum of Understanding sign a la kibawl kha puai tin NHPC Chief Engineer Rajesh Salam in a gen hi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Ningdoikim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zawn enkhawm hitiu. Freedom of expression in thil bangma a khâk puai. Ahinla eima leh eima in thil i suadan uh hi midangte sukha thei ding thil hi henla, chuleh changkâng lo talua thil bawl lo ding ahi tin Chief Minister N. Biren in a gen hi. Zia hi Department of Information and Public Relations in a guanggalna Imphal ah ni tia pat chuthiak ah um DIPR office-te auditorium hall ah National Press Day a mat hun uh a gen ahi. Zia chu tawh kiton ah Chief Minister N. Biren in a gen a, press ah sêmtute, journalist community-te'n la haksatnateu haw hi ka hung hetpi ma ma hi. Journalist-te pension sukpun ahi, zia bep chu hilo in press a sêmtute leh amau leh amau kitodel ding dan lampi kingaitua zing ahi. Thulakhawmtute thuzik la zik hun ah thudik leh thuchiante haw hi hetchian kanchian chet chet ah sua sek un tin a gen be kit hi. Zia kawmkâl ah chun TV channel neite'n thil la guanggal hun uh anchor ah pangte'n thudik bangma a hem, bang a hem ahiloleh thuchian bang a hem ti umlo ah khat le khat kidektuana ding bep ah mang lo ding Chief Minister N. Biren in a gen be kit ahi. Journalist ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯈꯕꯔ ꯏꯔꯝꯃꯒ, ꯏꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯏꯔꯝꯃꯒ, ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯡ 1, 1:30꯫ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯠ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯦꯠ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯉꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯠ ꯑꯃꯟꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯎꯁꯨ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯊ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯁꯀꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ secretariat, new secretariat ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯅꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯣꯡ ꯇꯥ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯂꯤꯇꯔ 1 ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯇꯧꯋꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗ, ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯋꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯖꯨꯟꯒꯤꯗ ꯇꯧꯕ꯫ ꯖꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ at least pencil 4,000 ꯐꯪꯉꯝꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ 8,000, 2,000 ꯐꯪꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 65 ꯐꯥꯎ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯥꯔꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯖꯦꯝ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ CMHT health card all ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯝꯕꯗꯣ, ꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯝꯕꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ꯫ Tuni in National Press Day matna hun ah Chief Minister N. Biren, IPR Minister Th. Biswajit, Education Minister S. Rajen, DIPR ah Commissioner M. Joy, OMJU ah President Wangkhemcha Shyamjai chuleh press a sêmtu mi poimaw tamtakte'n le a uap thei uh ahi. Tu tha tarik 13 ni Churachandpur District sung ah um Sekhen khua ah thingnuai mite'n ambush a bawlnau ah kisukha Assam Rifle personnel-te chu zani Manipur Governor La Ganesan in vethâkna a nei hi. Siza leh Mantripukhri ah um IGAR South Assam Rifle Multi Specialty Hospital ah kienkol personnel-te dinmun Governor La Ganesan in etthâkna leh thilpiakna a nei hi. Tu leh tu hi Siza Hospital General Male Medicine Ward ah kisukha personnel pali leh ICU ah khat a um ahi. Vak het thei dingin Churachandpur District Singngat Sub-Division ah ambush na hin 46 Assam Rifle CO a zi, a chapa leh Quick Response Team personnel sagi in thina a la tuak ahi. Zani khan Mami TV in Manipur Dialogue State NHPC Agreement leh Power Situation chungchâng ah khanna neinaba program a matnau ah chun environmentalist Rajesh Salam in Manipur Inpi leh NHPC Loktak Project hi hin Memorandum of Understanding sign a la kibawl kha pua tin NHPC Chief Engineer in tuma khan a la gen hi. Rajesh Salam in a gen zomna chun tu hun ah Loktak Project chungthu ahinle a pha a sia NHPC in maw a kipuak di ahi chuleh Project in a sukkhâk gam neite zangna dopna zosia hile NHPC in a piak di ahi tin a gen hi. Kikumkhawmna chun Sana Leibak editor Shri Hemanta Ningombam in Memorandum of Understanding sign kibawl lo ti hi thudik ahi chun vangsiat um tak hi di ahi ziakin Manipur hi Loktak project neitu ahilo hi thil khawk hi di ahi tin a gen hi. Kikumkhawmna pang Advocate Bhupendra Meitei in Loktak project ah pat kawlphemei dongtu hi prepaid dongtu hi henla postpaid dongtu hile le kawlphemei hi a don di gual a don lo chun zangna dopna piak hi di ahi tin Union Power Minister in a la gensa ahi tai tin a gen hi. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ NHPCꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ water use ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ profit marginꯗꯒꯤ at least 4% ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ rotate back ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯛꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥ invest ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ, Chief Engineer ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ projectꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ NHPCꯒ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ government, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯣꯔꯦꯟꯅ Chief Minister ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ MOU ꯑꯃ ꯏꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ governmentꯇ appeal ꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ projectꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯀꯣ, ꯏꯊꯥꯏ ꯚꯥꯔꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ decommission ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯅꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯀꯣ꯫ Projectꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯔꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ maintain ꯇꯧꯅꯅꯕ damꯁꯤ ꯇꯧꯔ ꯊꯤꯡꯉ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯊꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯪꯒꯅꯦꯕ꯫ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯪꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣ, ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ damꯁꯤ decommission ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯁꯦ ꯅꯧꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ project ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ Prepaid ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, postpaid ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯔꯝꯗꯤ prepaidꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯇꯣꯞꯄ stateꯇ prepaidꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ concern ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯣ power supplyꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ compensationꯁꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ Union Power Ministryꯅ 2020ꯒꯤ September 12ꯇ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ State electricity regulators will have to notify updated standards of performance ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ standards of performance ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯀꯠꯆꯔꯤꯕ standards of performanceꯇꯣ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, consumerꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ specifically compensation ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤ standards of performanceꯇꯨꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ policyꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ specify ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Tu'hin commercial break a la la hitiu. Break zaw a chibai. Moirang Assembly Constituency sung ah Kwakta Municipal Council Ward number 2 ah mi 45 tuamte'n a hung tung ding General Assembly kitelpina NPP a din gu Thongam Shanti dinpi dingin a puangdok tau. Nidang ah political party worker chuam ah worker luite lamtuana hun chu zani Council ah Chairman lui MD Najiruddin in a mat ahi. Shanti in hitin a gen a, constituency hi term tamtak ma-âng ah kipat khangto lo ah um hi mipite a khat law tâk ziak un constituency thak siamna ding ah i pankhawm uh a ngai hi a ti. Symbol ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯥꯔꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯥꯔꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ ꯚꯥꯒ꯭ꯌ ꯕꯤꯙꯥꯇꯥ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯚꯣꯠꯀꯤ ꯁꯤꯟꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯥꯔꯀꯥꯁꯤꯗ ꯅꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ 12ꯁꯨꯕ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ NPPꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ Tu tha tarik 14 ni, dak 10 tawm ah Tinsit Road ah kimu IED time bomb hi Bobby Pharmacy ah kikoi ahi tin National Revolutionary Front Manipur in claim a bawl hi. NRFM Information and Publicity Secretary Sanajaoba Meitei in hitin a gen hi, pharmacy neipa hi drug ah sumkawl a vei hi a hai masia, zia gual thil hi kibawl zing ding ahi a ti. Zia pharmacy ahi kuama ei lutpi kiu in a ziak chu vangsiatna tuak thei zing ahi tin le a gen hi. Tu tha tarik 12 ah Thanga AC sung ah um Keibul Takmu Leikai ah thiltung chungchâng kha Thanga AC MLA T Robindro sukminsiatna ding leh mudan diklo ah a mu theina ding ua Keibul a mi khenkhatte haw'n thuthak lakhawmte kiang ah a gendaw uh kha, zia thu kha a diklo, thubulbal umlo ahi tin Thanga AC MLA T Robindro in a gen hi. MLA T Robindro in a lim mu thei ah a genna khat ah, zia thu hi Keibul Takmu Leikai ah damlo gim um ahi tin a gen ziak un program dang ah chia ka hung kile kit lam ah hung lut vak ka hi a ti. Zia hun leh mun ah hin election â ding ah meeting leh vote thu bangma a um puai. Meira Paibi chuleh clubs organizationte musitna diklo sakna leh bangma a um puai. Keibul mite hi democracy thu umdan helo ti ah ngaina le a um dik puai. Zia thiltung ni ah khan a la um kha leh a la pang kha nu Mema in moltum chawi ah MLA khat ka tha ding ahi a ti kha dan diklo ahi tin a gen ui. Keibul mite chuleh club organizationte chuleh mipite kiang ah ka gen hi ahi puai tin MLA T Robindro in a gen hi. Manipur ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡꯒ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ MLA ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯎꯠ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯃ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯃꯂꯥꯁꯨ, ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯃꯂꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯁꯨꯛꯄꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ, ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ, ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ, ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ, ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯃꯂꯥ and ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ COVID-19 kipat i kiven theina ding un Assam Rifle in thawtani sin leh khumite kiang ah COVID-19 vaccine a kâp zing sek uh hi a 80 vei tinna chu Tamenglong headquarter in a la bawl ui. IGAR East Sector 22 etsuina nuai ah thil kibawl ahin, Unit Mobile Vaccination Centre te'n mun chuam chuam ah chia in khawmite kiang in vaccination program hi chawl lo in a chiapi zing hi. Vaccine kikâp theina lampi neilo khawmite kiang ah panpina dan a kibawl ahi tin Defence PRO lekha khat in a tâklang hi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak a bawl chiat dingin Vahui TV Vaiphei News lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi vaccine kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat gua hitiu. A vêl ah thupite. Freedom of expression in thil bangma a khâk puai. Ahinla eima leh eima in thil i suadaw hun ah midangte sukha thei thil hi henla, chuleh changkâng lo talua thil bawl lo ding ahi tin Chief Minister N Biren in gen. Tu tha tarik 13 ni Churachandpur District sung ah um Sekhen khua ah thingnuai mite'n ambush a bawlna ua kisukha Assam Rifle personnel-te chu zani Manipur Governor La Ganesan in vethâkna a nei hi. Manipur Government tawh NHPC Loktak Project hin Memorandum of Understanding sign a la kibawl kha puai tin NHPC Chief Engineer Rajesh Salam in a gen hi. Tuni â dingin Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.